Республикӑра паян 17 700 ҫемье коммуналлӑ тӳлевшӗн субсиди илет. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ тарифсем хӑпарнӑ. Ҫавӑнпа та субсиди илекенсен йышӗ татах ӳсӗ. Кун валли бюджетра ҫителӗклӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене патшалӑх мӗнле пулӑшу кӳнине социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каласа пачӗ. Пурӗ ҫак тӗллевпе 7 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ӳсӗм 300 миллиона яхӑн. Паян 347 пин ҫын патшалӑхран социаллӑ пулӑшу илет. Вӑл шутра коммуналлӑ тӳлевшӗн те. Вӑтамран вӑл уйӑхсерен 1300 тенкӗпе танлашать. Кӑҫал ҫынсен тупӑшӗ чакнӑран ҫак ҫӑмӑллӑха илекенсен йышӗ 8% ӳснӗ. Утӑ уйӑхӗнчен вара тӳлев тӗрлӗ муниципалитетра 4,4 процентран пуҫласа 6,7 процент таран хӑпарӗ. Субсиди илекенсен йышӗ ахӑртнех тата ӳсӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тӗллевпе бюджетра 20% ытларах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Сергей Артамонов министр пӗрремӗш ҫур ҫулта ял хуҫалӑх тытӑмӗ мӗнле аталанни пирки каласа пачӗ. Продукци туса илесси кӑрлач утӑ уйӑхӗсенче 109 процентпа танлашнӑ. Пӗтӗмӗшле вара ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗпе ӳсӗм 4% пулмалла. Чӑх какайӗ чакӗ. Ку чӑваш бройлерӗ йывӑр лару-тӑрура пулнипе ҫыхӑннӑ. Предприятин 51 проценчӗ уйрӑм ҫын аллинче, ытти патшалӑхӑн. Ют регионта пурӑнакан предприниматель чӑх-чӗп фабрикине аталантарассишӗн тӑрӑшмасть. Чӗпсене ытти регионсенче йӳнӗ хакпа сутнӑ. Паян чӑхсене те какая яраҫҫӗ. Предприятире 500 ытла ҫын ӗҫлет. Михаил Игнатьев чӑх-чӗп фабрикине тытса тӑма тӑрӑшмалла, аркатма памалла мар терӗ. Анчах урӑхла май ҫук пулсан унта ӗҫлекенсене кун пирки пӗлтермелле. Ӗҫпе тивӗҫтерекен служба та мерӑсем йышӑнтӑр, ҫынсен те вӑхӑтра урӑх ҫӗре куҫма май пултӑр. Пурӗ кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 2 миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Федераци бюджетӗнчен хушма 45 миллион тенкӗ килнӗ. Ку фермерсем валли инвестици кредичӗсен процентне саплаштарма. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫ укҫи экономикӑрипе танлашайман пулин те ӳснӗ. Хальлӗхе 15 пин тенкӗ. Апат-ҫимӗҫ тата пулӑшу хакӗ 2% ҫурӑ хӑпарнӑ. Ҫурла авӑн уйӑхӗсенче пахча-ҫимӗҫ тата улма-ҫырла хакӗ чакать. Кӑҫал вара кун пек улшӑнусем ҫӗртме уйӑхӗнчех палӑрнӑ. Пасарсенче ял хуҫалӑх таварне туса илекенсем валли ятарлӑ вырӑнсем уйӑрни, пысӑк лавккасен ертӳҫисемпе тӗл пулусем ирттерни витӗм кӳнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Олег Якимов.